sulem el kuk mla mo sebeched el mo dmak el tia el ngii a belsechel a Di Ongerung Show. A Di Ongerung Show a ngar er ngii sel bek el ongeua el ureor er sel suelb, 12 PM. A program er kid a kede mo melemolem er sel dimlak program er a ikel mla mo merek el lerung el mla bo de merek el program el ak ngiluu sel babier er a Ollachitngel er a cheldecheduch er Belau. E se sel momes, e se er ngii ke mo er sel ngar er ngii sel section er ngii, a ikel tekoi el ulekum ke mo er ngii e ke mo ometik a ikel tekoi er Belau el ngar er a chelsel, e te mla rullii a kora glossary me a lechub e ng list er a ikeikid el tekoi er Belau, e mla locha belkul me ng sebeched el, a lsekum ke mo er tia el cheldecheduch e mo diak modengei a belkul tia el tekoi, ng sebechem el mo siik er a chelsel tia kid el glossary, list of words. A tekoi er Belau me a belkul. Me ng tiang a ua el part 3 er sei kid el program el dongetmokl er ngii. E chelechang a ngar er ngii a 44 el okoua me a kleuang a ildisel el tekoi er Belau el bo dousbech er tia el program el mo soiseb er ngii e ak chemuiu e merekong e kede mo omes el uasei ikang ngera belkul. Betok er a ikal tekoi a dirkak renges, tia kid el mengiuek er tia el buk e ak mo ketengek el mo chemuiu e mo medengei ngii el tekoi. A lebebil er a taem ak, because e ng ketengek el remenges, e ng diak kudengei el uasei tia kid ng, tia ng mera el omengiuel tia el tekoi, a lechub ak mla, ak mo mengiuel er ngii el mla tomellii a omengiuel e ousbech el kmo uasei tia kid a mera el omengiuel tia el tekoi. Me a lsekum ng kora ak mo tomellii a omengiuel e mo ousubes er ngak, e ng di tiang a ngar er ngii a comment section, me ng sebechem el mo er serio e merekong e di luchesii a word el uasei ng dimlak el ngii a omengiuel, e ng sebeched el mo dmak e ak mo subii, mo sebechek el ousbech er ngii el ngar sel mera el deruchellel a omengiuel, a lechub e ng omelekingel tia el tekoi. Betok er a ikal tekoi er Belau a dirrek el ngar er ngii a kede mla remenges el kuk ousbech er a sel dousbech er ngii er chelecha el taem. A kuk ileakl a ngodech a belkul er sel betok a belkul. Ng di kede mla chemoit a bebil er a usbechel tia el tekoi me a lechub e ng belkul a bebil er a belkul tia el tekoi, e kid a di kuk di mla mo nguu sel di chimo el belkul e ousbech er ngii er a bek el sils el ousbech er ngii. Me a rengud e ng kora di tia kid a belkul a lechub e tiang a dirrek el betok el tekoi, me a lechub e ng kede ousbech er ngii el mesaod a bebil er a tekoi. Me ng kede mo omuchel er tia el part 3 er a tekoi er a Belau me a belkul. Me sel kot el tekoi a obengebangel a basech. Obengebangel a basech. Ngera el tekoi a obengebangel a basech? So a obengebangel a basech a rrau a rengul me ng meringel a loilt e lolterekokl er a ta el uldasu. Uaisei, a obengebangel a basech a uasei ng rrau a rengul me ng meringel a lolilt e lolterekokl er a ta el uldasu. A kora undecisive person, meringel er ngii a oterkeklii a rengul er a ta el uldasu. Sel ongeru el tekoi a optii. Optii a OBTII. Optii. A optii, a belkul a optii a melecholt er a ngalek e ruriul er a cheroll. Ngka el sel lebechel a ngalek a dirk ngar er ngii a ikel kora bereked er a bedengel. Me a telechang el mei e te olbiil el ngubet a ikakid el ngar er a bedengel. Sei a kumdasu er ngii e ng tia, e ng melekoi er ngii tia kid el belkul tia el tekoi. Optii. A optii, a belkul el ngar er a Belau a uasei, melecholt er a ngalek e ruriul er a cheroll. Ta er a tekoi el dousbech er ngii a, kede blechoel ousbech er ngii a, e kede bek el chad el medengelii a belkul a ochell. Ochell a ngelekel a redil. Ia, e kede medengelii el uasei ng kuk ngar er a ulechell, a ulechell a kuk ngelekel a sechal. Odoseb, ngera odoseb el tekoi? Me tia dirrek el dousbech er ngii el tekoi. A odoseb a otuu a telil me ng diak el mad. Uaisei. Oiu. Oiu. Ngera oiu? A oiu a meses a eolt, meses el eolt. A tau. Sei a oiu. A tang a kuk tang a olduker. El olduker a Ak mla rongesii el tekoi, ng di ng diak sal kmal kora kmal mo understand er ngii, ng di tia kid el babier a oldubech er a tekoi el oldubech me a lechub e ng olsiu a ngau tia el olduker. So a lsekum kede ousbech aika kid el teblo el belkul tia el tekoi el olduker, e ng di kid a dousbech er ngii, le kede ousbech er a tekoi el oldubech, ousbech er a tekoi el olsiu a ngau, me kede mla ngmai ikel, me kede ousbech, e a olduker a bla denguu el eklii me ng kuk di kid a dousbech er ngii. Olecholl, a olecholl a dirrek el kede betok el chad a medengelii, le te dirrek el ngar er ngii a rechad el kora di kid a kisterir a rechad. Engdi a olecholl a klilt el mengai er a chiuesel a mesekiu. Ngar er ngii ikel kora ngar er a chimorir a rechad. Ng klilt, ng kuk di kid a kisterir a rechad, me te kuk di kid a kisterir a rechad el klilt a ikel taem. Di ikei a olecholl a klilt. Olengukes. Olengukes a kmal ungil tekoi. A olengukes a tekoi el merous. Olengukes. Ke melengukes el mo er a techam, a techam, a techam. Ke merous. Share. A ta er a tekoi a oliangel. Oliangel. Oliangel a tekoi el ko lechib er kau er ngii. Oliangel, ko lechib er kid er ngii. Me a lechub e ng ikel diak lebo er ngii a rechad. Ko kora olechib er kau er ngii me ng oliangel. Olechib er kid er ngii, me a lechub e ng ikel diak lebo er ngii a rechad. Olitechel. Ngera el tekoi a olitechel? A olitechel a tekoi el omingel, omingel. Orars. Okay? Sel kora ua el kora mo separate er a bitang me a bitang. Omingel, tiang, tiang, a bitang me a bitang, me a lechub e ng orars er a bitang me a bitang. Olitechel, sei a olitechel. Olotoangel. Tia el tekoi a olotoangel, ngera el tekoi a olotoangel? A olotoangel a blsibs er a desomel el mo chelsuch er ngii a totau. Aika di tekoi el tirke el meduch er a chad er a omelasech el mlai er a daob a medengei aika el tekoi. Tiang el melekoi er tia el outrigger, part er a mlai er a daob. Me ng a olotoangel a melekoi er se kid el blsibs er a desomel el mo chelsuch er ngii a totau. So se kid el blsibs er a desomel el mo chelsuch er ngii a totau, se kid a olotoangel a ngklel. Olsemel. Ngera el tekoi a olsemel? A olsemel a tekingel a mekemad el cheledaol e berrotel. Sei a olsemel. A olsemel a tekingel a mekemad el cheledaol e berrotel. A next a oltatel. Ngera el tekoi el oltatel? A oltatel a oruklir a remechas el mo er a mesei. Sei a oltatel. Oruklir a remechas el mo er a mesei. Oltekiall. Ngera el tekoi a oltekiall? Kede medengelii el a oltekiall a reakl, blil a klalo el ngar er bab er a chelsel a blai. Chelsel a blai, ka ua sel kora bkul a blai. Ak bo e ke rullii a reakl er ngii. Kede oltak a klalo er ngii. Oltekiall. Omad. Ngera el tekoi a omad? OMAD. Omad. A omad a oldak e mengereel a suld. Sei a omad. E kid a ta er a traditional skills el chad el kirel mengetmokl er ngii er a Belau. Alta te ngar er ngii, ng di ng kora kmal diak kutebengek er a ngar er ngii el chad er a Belau er chelechang el mengereel a suld. Ombebesebasech. Ngera el tekoi a, se mdu se ombebesebasech, e ng ngera belkul el tekoi a ombebesebasech? A ombebesebasech el tekoi a omtoat el mong e mei. Sei a ombebesebasech. Tiang el chad a dirrek el, se omtoat el mong e mei, a dirrek el sengkang a se kmo se a se ngka ombebesebasech a rengul. Tia el rengul a kalsint el mo me a kalsint el mei. A ta er a tekoi a omechoer. Me a tekoi a omechoer. A omechoer a oteil ngike el chemiis er a cheraro. E a omechoer. Diak dousbech er ngii el tekoi le ng diak el happen er chelecha el taem. Ngii a chelsel er a irechar el kora mekemediil a beluu e ng dousbech er ngii. A lechub e ng di ngar er a cheldecheduch me kede mesaod er ngii. Omechoer, oteil, me a lechub e ng chemiis er a cheraro. Omechureul, ngera el tekoi omechureul? Tia a ua ta er a malum el tekoi, kede ousbech er ngii. Kede omechureul. Oi. A omechureul tekoi a kldmokl el kirel a chelebuul er a uriul el klebesei. So preparedness, a disaster preparedness, a sebeched el uasei kede omechureul. Lechub e ng kora rainy day funds, kudmokl, sei a kudmokl el omechureul. Me so, a omechureul a kldmokl el kirel a chelebuul er a uriul el klebesei. Omechesakl. Ngera el tekoi el omechesakl? A omechesakl el tekoi a ouchais, omes a tekoi, outulochoid a tekoi. Ngikei a omechesakl. Omechesakl e ouchais, omes a tekoi, me a lechub e outulochoid a tekoi. Sei a omechesakl. Omechous. Chelechang ngera el tekoi a omechous? A omechous el tekoi a omkar ngii, komkar ngii. Ngka el blechoel el longar ngii a rechad. Sei a omechous. Omkar ngii, me a lechub e ngka el blechoel el longar ngii a rechad. Dirrek el diak sal, ak oibii me ak understand aika el tekoi di sel ua teletelel tiang a diak sal kmal mo, kora kmal nguu tia el tekoi el omechous. Omengetkad. Ngera el tekoi a omengetkad? A omengetkad a kuabes el blals el kired el mo mengkad. Ketkedil a blals. Sei a omengetkad, e. A omengetkad a kuabes el blals el kired el mo mengkad. Me a lechub e ng ketkedil a blals. Sei a omengetkad. Ta er a tekoi, ta er a sal ousbech er ngii. Kede ngar er ngii el tekoi, ng di diak dousbech er ngii. Omengesmachel. Kede ousbech er a tekoi el chesmachel. Engdi sel bo dulu se omengesmachel e ng ngera el tekoi? Sel dulu se omengesmachel e ng cherirs. E le kid a kede ousbech er a tekoi el cherirs, which is kede ousbech er kid a bek el taem. Ng di kid a dousbech er a tekoi el omengesmachel. A next a, tia kid a diak kudengei el uase, tia diak sal medengei el tekoi. Ng diak kudengei el uase, a tiang ak melekoi er ngii el ngar sel mera el omelekingel, a lechub ak mla tomellii. O, tia, omesebes. Ng omesebes, ng omesebes. OMESEBES. OMESEBES, ng omesebes, ng omesebes. Kelel omesebes. Ko dolab a besebes el omesebes, I don't know. Tiang a mengedmokl e oked a mereched el tekoi. Mengedmokl e oked a mereched el tekoi. Okay. Sei a omesebes. A lsekum ak mla terkeklii a pronunciation er sei, please, e bo er a comment section, e mdelii me bo kudengelii me bo sebechek el mo subii a mera el teletelel a pronunciation er sei. A lechub e ng omelekingel. Okay, me sel omesebes a mengedmokl e oked a mereched el tekoi. A facilitate er a kora mereched el ureor, ngerang klel. Omesoil, omesoil a di dousbech er a bek el sils tiang a tekoi el dirrek el mechoit, kede bai kmal dousbech er ngii er a bek el taem. Omesoil a blengur a lekebesengei, sei a omesoil. A kumdasu e ng, well, tia kid a uldesuek, tia omesoil a belungul a kebesengei. Ng bai belsoil, a belsoil a belungul a kebesengei. Kede describe er a teletael. E a omesoil a action, e ng chad el ngar er a teletael. Anyway, di ng, you get the meaning, e. Omesoil, belungul a kebesengei. Omibiongel. Ngera el tekoi a omibiongel? Omibiongel. Omi e bliongel. A omibiongel el tekoi a omi. Omingel a klalo. Aisei, omibiongel. Sei kid. Omibiul. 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 Ngera el tekoi a omibiul? Omibiul a omi er a biul el kob. A biul a ikel eko er a kob, me kede omi er a biul el kob. Kede locha oba sei kid el tia el, kede omi er a biul el kob. Me ng tiang el chimo, let's say, for example, ng biul el ngar er ngii a seluk er a chelsel, e kede omi er ngii me ke nguu a tedobech, e ngak a nguu a tedobech. Me a lechub e ke mo nguu a biil el mo ispii a chimo el meskak, e kuk mo ispii a chimo el meskak. But anyway, a meaning er ngii a sei, kede omi er a biul el kob. Sei kid. Sei a omibiul. Omilel. Omilel. Ngera el tekoi a omilel? A omilel a omail er ngii. Ng blil a ilaot el ruul er a ulekngall. Sei a omi, sei kid omilel. Aisei. Tia kid a blechoel sel mo nguiu a cheldecheduch er Belau, kede dirrek el blechoel e ng, blechoel a rechad er Belau a mle ta er a rolel a te mengerker el olsiseb a udoud el mei er a blai. A tirke el melenges, se mle meringel ureor, e tirke el mle melenges a blechoel ungil beserir. E tia kid el omilel a blechoel me tobed er kid el cheldecheduch el ikel blil a ilaot el ruul er a ulekngall. E a next el tekoi a omochelel, omochelel. A omochelel a omoachel er ngii. Omoachel er ngii. Sei a omochelel. Omoachel er ngii. Uaisei. Mo diak sal sel uasei tia. Omoachel el tia el omoachel el melekoi er a body of water, el kora omoachel el omebaoch el mei, a lechub e ng omoachel el ngka el chad a sekebuachel me ng di omoachel er ngii, ngke kid el kuk, ngke kid a omochelel. Ng ua tang a mesaod er a body of water, omoachel. Omsangel. A omsangel a dirrek el kmal kede blechoel dousbech er ngii. Blil a udoud er a redil. A redil a blechoel mengetmokl a udoud, tirkei a oba omsangel. Omsoechel. Omsoechel. Ngera el tekoi a omsoechel? Tia ko diak. Dirrek el koltak er a sel tekoi, e. A omsoechel a sebeched el, o, okay. Omsoechel a sebeched el mesauch. A eou el ngered el sebeched el mesauch. Eou el ngered el sebeched el mesauch. Sebeched el mesauch. Eou el ngered el sebeched el mesauch. Tiang a melekoi er tia el lower jaw. Kede, e ngera me kede mesauch er a eou el ngered. Anyway. A omsoechel a sebechel el mesauch. Me a lechub e ng eou el ngered el sebechel el mesauch. E, oi, a olkedi e souchii a ngerel a chad, ng di ngera me kede mesauch er a eou el ngered. A lsekum ng ngar er ngii a kora sebechel el kora mo nguu el other change, you're welcome to do so, kede mo er a comment box, e merekong e lolia a comment er kau, e. Omeseuechel. O M S E U E C H E L. Omeseuechel. Ng diak el omeseuechel, omseuechel. Ng sebechel mesauch, eou el ngered el sebechel mesauch. Omekrengukl. Ngera el tekoi, kede medengei, tirke el ko medengei a charm, a medengelii ngka el omekrengukl. A omekrengukl a charm el suebek el di ua terriid. Kora terriid a teletelel. Ongdibel. A ongdibel a blil a kldibel er a rechad. Tia me kede dirrek el ngar er ngii le kede blechoel betok a kora ongdibel el bo doteloi er ngii. Sei a blil a kldibel er a rechad. Ongeomel, ngera el tekoi a ongeomel? A ongeomel a ororem er a oles er a bung. E ng kim, ralm, me a olad. O, tiang a, tia specific, e. A ongeomel a ororem, ng specific el mo er a ororem er a oles er a bung. Me ng tiang tekoi er a mesaod er a recent el tekoi, me ng kede mla mo melalem a bung, e mla mo mengedmokl a bung, me ng ngar er ngii a ileakl el oles el dolab el mengedmokl a bung. E kim, ralm me a olad. Kede ousbech er a kim me a ralm me a olad, me ng ngka el kim a ngka a locha me a kedorem. E kede oba olad me a ralm el merorem er ngka el sei a ororem, sei a ongeomel. Le ng a ongeomel a ororem er a oles er a bung. E in parenthesis e ng uasei, kim, ralm me a olad. Me a kumdasu aike kid el kldei a mo dmak e ongeomel. Alii, a lsekum ng kora ngar er ngii a ungil omesodel tiang, me a lechub e ng ak mla torrekeklii, e please e mcomment er seriou. Ongesecheliil. Ongesecheliil a blechoel ngar er a chelitakl e ongesecheliil. Ngar er a ongesecheliil, ongesecheliil a ungelel a chelechol. E sel next a ongetitngit. Ongetitngit. Me ngera el tekoi a ongetitngit? A ongetitngit el tekoi, ngike el mekngit a rengul. Ongetitngit a mekngit a rengul. Ongilotel. Ngera el tekoi a ongilotel? A ongilotel a blil a chilt el cheluch. Sei a ongilotel. Ng locha sebeched el ak mla se bo mnguu, me kora tilechang me nguu tilechang el ongilotel el nguu el mei. Sel blil a chilt el cheluch. E a next a ordilem. Ordilem. Ngera el tekoi a ordilem? A ordilem, ORDILEM. Ordilem a cheral a kar. Sei a ordilem. Sel cheldechedechal a Ngirngemeras, me ng ngar sel chisel mengiil er ngii a Ngirailemesang a Meremang. Me ng kmo er ngii el uasei, ole mo kedau, me kede mo limit. Me leko e ngii a nguu a bita el ochil el nguu el mo er bab. A Ngirailemesang a merekong e mla nguu a udoud er a Belau el oliar a lochetii tia el lidel e merekong e nguu el di mle ochil a Ngirngemeras. E kmo sei a ordilem a di ngar tirka. E uasei tirka kid a cheral a kar. E ngii a sei kid me ng mo famous ngka el Ngirailemesang. So, sei a ordilem, el cheral a kar. Orkodel. So, ngera orkodel el tekoi? A orkodel el tekoi a chad el orreked er ngii el diak lechitii. A chad el di lorreked er ngii el diak lechitii, ngii a orkodel. I see. E se kuk ngar er ngii a tekoi el uasei orengodel er a ongos. Ngera orengodel er a ongos? A rak er a buil me a eolt er a ongos. So sel lorael el mo er aike el calendar er a Belau me a deruchellel a eolt. Sel lorael el mo er a 10 el buil, e merekong e a eolt a kuk obult, e mo ongos. Me ng kuk sel rekil a ngebard a mekimd, e merekong e kid a kuk mo ongos. So, a orengodel er a ongos a rak er a buil me a eolt er a ongos. Ortall. Ngera el tekoi a ortall? A ortall a olekall er a ilaot. Sei a ortall. So kede, tia kid el, ika kede bla mo er a omilel, ak di le a omilel a sel blil a ilaot el rruul a ulekngall. El a ortall a olekall er a ilaot. A ortall a kelel sel lebong el olengoes el mo ilaot, a kelel sei kid a ortall. Orul, ngera el tekoi orul? A orul a orau. Me sel dulu se orau e ngera belkul? Ng udoud el mo cheral a mo bechil a redil, a mo bechiil a redil. Okay. Orau, udoud el mo cheral a mo bechiil a redil. Mo cheral a mo bechiil a redil. Kid a ikel dirrek el kede blechoel orrenges e ng di dirrek el kora di confused. I mean, ngak. Me ak remenges a se, ng orau me a ngerang tel, ng di even ak iuii tia kid e ng kora diak el bo lsodii el mo ungil el mer ngak el uasei sel orau a udoud el mo cheral, el mo cheral a mo bechil a redil. Mo cheral a mo bechil a redil. Me a sechal a mo bechil a redil. Me a orau a udoud el mo cheral a mo bechil a redil. Anyway, please comment. Okay. Important e bo dodengelii le ng kede dirk practice er ngii el teletael e ng ultuil el taem. Otechiil. A otechiil el tekoi a chad el kired el oltoir er ngii. El a se er a uchelel ak mlo dulii a tekoi el omechoir. E a omechoir a otechiil, ng chemiis er a cheraro, kuk chemiis er a cheraro, e. E a otechiil a, e tiang a kuk otechiil a chad el kired el oltoir er ngii. I see. Otkikii. Tia kid a dirrek el common el tekoi, otkikii. Ngera el tekoi a otkikii? Otkikii e kodikii. E a kid a ikel mo last el ulebongel er tia el program er chelechang, last el two el tekoi. Me ak di mo chemuiu e kede mo chesmelii tia el program er kid. Oubebeabed. Ngera el tekoi a oubebeabed? Cheluut el di blechebechel. Oh, okay, oubebeabed. A sel kora, aika el cheluut a kora fleeting, e. Ng kora dengchokl er a iasumbai, ng kora me cheluut el kora eltii, e kora mei el kora kolkoltau, e merekong kuk mo ikang, e kuk mengiil sel next. Di sel oubebeabed, e ng ua di constant, a ua di blechebechel, me ng mei el, me ng mei, kora kolkoltau el merael, e ng ngar er ngii a ngike el okiu el mei, me ng ua lak el kora kuk mekimed e ng kora mengiil er ngike el next. Oubebeabed. Sei a kuk understanding er ngak er tia el kunguiu er ngii. Sel mo ulebongel el tekoi er a afternoon, a ouderek. A ouderek el tekoi a omenged el ousbech a derek. E a derek a chelaus el kesokes er a ngikel. So a ouderek a omenged el ousbech a derek. E a derek a traditional, e ng chelaus el kesokes er a ngikel. Kmal di mer tia kid a program er kid, e ak kmal mereng a sulem. Bo lsebeched el kuk di kutmokl a bedenged, e kuk bo de meet er sel merael mei el kuk belsechel a di ongeru show. E di kung simer e ak lukuk e ng kot el kebesengil a ongeteruich el buil. Me ng mo lluich me a euid el ta el job er a beluu er a Belau, er se er a bo ldokurits. Me ak kmal di omtechei er kemam, a tia el Palau Wave Radio management, me tirka el studio engineers, a Greg, me a Janice, me a Elwais, e kmal di mereng er a kmal ungil Happy Independence Day el mer kau, me a telungalek er kau. Kmal di mer tiang, e mechikang.